De nouvo nou zwenn pour bann nouvel spor, kot zwer CJSOI Djibouti, dan tenis de tab, Dylan Simeon ti sel zwer pour fer en viktwar dan konpetisyon senp, me i ti apre perdi dan kar final. Nou pou annan plis lo sa size demen. E antretan, parey nou ti dir yer, handball i sel spor par lekip pour ranport meday pour Sesel kot sa zwe. Se lekip garson ki ti fini trwazyenm apre son viktwar lo Moris dan match klasman. Sesel ti pe bat Moris 8 gol lo 5 lafen premye lanmwatye sa match trwazyenm plas. Omwen ti annan keksoz pour zot lager dan plas retourn lanmen vid. Dan dezyenm lanmwatye, le de lekip ti zwe en tre zoli match, me depi ki Sesel an ble ti'n pran lavans, zot ti reste devan lo skor. Bann zwer Seselwa parey Andriano Bell ti servi byen bann loportinite pour fer konte. Boner dan sa dezyenm lanmwatye, Sesel ti'n fini pran lavans 10-5. Moris ti pe pey le konsekans bann turnovers ki zot ti fer dan zonn ofansiv. Sesel ti profite pour kontatake e zot ti skor atraver Shane Jean. Zwe bann Morisyen pa ti pli meyer, alor lekip Sesel ti fer skor vin 11-6 atraver Herbert Dugas. Apre sa, sete Moris ki ti'n revey en pti pe, zot ti ale pour skor kat fwa konsekitiv pour ferm lekar. Ti vreman en match entans pour sa bann zenn zwer pour fer skor vin 14 lo 10. Parmi bann skorer Moris sa letan ti Norbert Cupidon e ti reste 13 minit pour match ale, lantrener Emmanuel Larue ti demann en tan mor pour zis kit sa konfyans dan son bann zwer. Pas devan nou. Annou reste parey nou ti ete lo konmansman. Kler sa? Moris ti kontinyen fer bokou turnovers apre tan mor, malgre reste pre pour gard sa skor sere 16 lo 13. Zot lantouraz ti anba bokou presyon akoz zot pa ti oule perdi kont Sesel, me Sesel osi pa ti oule perdi kont zot. Bann Morisyen, zot pa ti aranz zot kalite zwe e Sesel ti kordin pli byen dan latak pour Bell azout en lot gol akote son non. Alafen 50 minit zwe, Sesel ti sorti avek viktwar 20 lo 16 kont Moris pour ranport meday bronz dan sa 11yenm Zwe CJSOI. Well, pour mwan, letan mon get Sesel depi boner, nou sort all out dan sa konpetisyon. Akoz letan ou pe get nou, nou nivo pa sitan ba parey nou zot pe gete, nou perdi sa bann match devan nou. Me ozordi nou montre Moris pour dir nou pli siperyorite ki li e nou'n about pran sa meday bronz. Ki sa i vedir pour ou? Well, sa i ankor en lot dan koleksyon Sesel, kot nou pe montre pour dir handball, nou annan nou promosyon e nou kontinyen pouse bann zenes bouz pli devan dan sa handball. Mon kontinyen avek foutbol Premye Divizyon. Dabor dan en match ki'n zwe ozordi, Stad Inite, i annan Light Stars ki'n fer viktwar 1-0 lo Foresters. Me antretan, The Lions li reste sel lekip ki pa ankor konn viktwar. Yer ti devret en bon sans ler zot rankontre Au Cap ki li osi ti parey. Me alafen, viktwar ti al pour sa sanpyon dezyenm divizyon sezon pase. Tou de lekip avan sa rankont pa ti ankor konn viktwar dan Lig Premye Divizyon. Donk zot rankont sete pour gete lekel ki pou sorti dan bout lapat latab e toudswit sa lekip Au Cap ki pe zwe an rouz i pran en pti pe kontrol avek bi ki zot esey zwe en pti pe byen pour zot kapab trouv sa premye gol. Me pa ti leka ler ki zot finisyon la sa lekip Au Cap pa ti enn alaoter, me pour en bon 10 minit zwe sa lekip ki baze Au Cap, zot ti annan zot meyer moman dan sa rankont, me zot zis pa kapab met lo target. Dan 14yenm minit zwe, sa rankont i tonm byen pour The Lions. Zoli zwe Mohamed ti dan bon pozisyon kler pour Estelle, me li i met deor. Repons Au Cap ti lo zot koufran dan 15yenm minit zwe, Emmanuel, me bon parad keeper Randolph Bijou i gard keksoz 0 lo 0. Tou presyon i sorti kot sa lekip Au Cap la dan sa premye lanmwatye, me ler ki Evano Annette son parad i mank tou, en lot sans gate pour sa lekip an rouz. Dan foutbol, toultan i dir ki ler ou pa kapab met gol, sirman ou bezwen pey lakonsekans. 38yenm minit, free kick The Lions, Mohamed i bat keeper Gérard Tirant pour donn lavantaz sa lekip ki baze Cascade. Donk The Lions ti'n pran par enportan ladan sa rankont, sirtou dan sa premye 45 minit zwe, la skor ti'n ariv 1 lo 0, ti osi skor premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, eski The Lions pou mazin gard sa lavantaz en sel gol ziska lafen 90 minit, vedir la gard en pti pe keksoz dan defans pour Au Cap ki sirman lantrener Roger Labonte ti'n bezwen al rod en lot solisyon pour son lekip ki fodre dir dan premye lanmwatye pa ti pe mal debrouye, kantmenm zot ti pe perdi 1 gol lo 0. Depi la, se ti en batay pli dir, The Lions pa ti anvi zot lavantaz i ganny gate. E dan lot kote, Au Cap ti'n sanz gir, alor zot ti pe tap tou pour rod sa gol pour egaliz sa rankont e fer en diferans. Vedir la ti annan presyon lo laliny defans The Lions e lo fot Clariel, sa ti'n vin dan 66yenm minit zwe. Lo koufran Elga i met sa dan pake kot enn parmi bann pli pti zwer, Jonas, i bat keeper Bijou, la met skor egal 1 partou. Depi la, sa rankont ti'n kapab dir al nenport kote. Tou le de lekip ti aprezan pe mazin sa gol pour fer en diferans. Aprezan, zwer Au Cap ti'n pli feros, zot ti pe mazin en dezyenm gol. The Lions ti'n vin dosil, bloke partou dan sa rankont. E 70yenm minit zwe, lo zwe Marcus Louise tonm byen pour lot etranze Au Cap, Emmanuel, keeper Bijou i ganny bate en dezyenm fwa, la skor ti'n ariv 2 lo 1. Sa lekip ki baze Cascade ti deryer lo gol, pourtan se zot ki ti annan lavantaz dan premye 45 minit zwe. Sirman se ti doub travay pour rod en gol egalizasyon pour sa lekip The Lions, me ler sans i tonm byen la lo zot dan 89yenm minit zwe, lo bon zwe Clariel, keeper Tiran i donn tou, i zis fer sir ki lekip Au Cap i konn son premye viktwar dan lig sa sezon, skor final 2 lo 1. Ozordi, lobzektif se 3 pwen. Me malerezman, nou premye half, parey ou'n trouve, in vreman dezapwentan. Nou'n zwe en game vreman, vreman pa parey labitid, game i slow. Si ou le, nou'n zwe menm kalite zwe ki Lion in fer nou zwe. Me selman dezyenm half, ler nou'n antre dan vestyer, coach in koz avek bann zwer, e nou'n step up dezyenm half, parey ou'n vwar, nou'n antre, nou'n en pe pli agresif, zwe in pli vit, e nou'n ganny sa de gol. Pour lekip Au Cap, zot premye viktwar dan lig premye divizyon sa sezon, i fer zot sorti dan 11yenm pozisyon e mont dan 10yenm plas lo klasman lig premye divizyon. Aprezan, Au Cap i annan 5 pwen. Nou premye viktwar, mon kapab dir en komansman, akoz nou'n zwenn tou bann lekip en pe kosto pour nou komans lig. Me la nou krwar nou pe zwenn bann lekip ki dan nou kalib, e why not, mon krwar sa kat game ki reste nou devret pe pran bann 3 pwen osi. Volleyball, dan de match lig premye divizyon ki'n zwe ozordi, pour zonm, Swim Blue Pals in fer viktwar 3-0 lo Tonio, e apre match fanm, ARSU in bat Breakaway par sa menm skor, 3 lo 0. Volleyball e football i ankor lo progranm sa wikenn, annou konn plis dan fixtures. Football, trwa match lig premye divizyon i lo progranm demen. Dabor, 3 er apremidi, lo laplenn La Digue, Anse Réunion i akey Côte d'Or, e apre 4 er, Stade Amitié Praslin, Revengers kont Red Star Defence Forces. E dernyen match demen, 4 er 30, Stade Unité, kot la Saint Michel pou zwenn lekip Digwa La Passe. Dan volleyball, bann aksyon sa wikenn pour Palais des Sports, Sanmdi, apartir 1 er edmi, pandan de match, la Outsiders pou zwenn Juniors, match zonm dezyenm divizyon, e menm ler de match fanm dezyenm divizyon, La Digue United pou zwenn Saint Francis Sisters. 3 er pou osi annan de match, zonm premye divizyon, Premium Spikers kont ARSU Boys, e fanm premye divizyon, Praslin Girls kont Mont Fleuri United. 4 er edmi pou osi annan ankor de match, la zonm premye divizyon, La Digue kont Beau Vallon, e fanm premye divizyon, Constance Ephilia kont Cascade. Bann aksyon volleyball i kontinyen Dimans, touzour Palais des Sports, 2 er pandan de match, fanm dezyenm divizyon, La Digue United kont Victoria Sisters e Saint Louis Bombers kont CB Girls. E apre 3 er edmi pou osi annan ankor de match fanm dezyenm divizyon, Bel Ombre kont Port Glaud e apre ARSU Youth kont lekip Anse aux Pins Sisters. Hockey, demen pou annan en tournwa pour bann zanfan lekol segonder. Sa tournwa pou konmans apartir 9 er bomaten e landrwa i AstroTurf Roche Caiman. Atletik, Federasyon in enform nou ki zot konpetisyon Koup Deso ki ti pou fer demen Stad Popiler in aprezan anvoye pour en lot dat. Touzour atletik, ozordi nou pas dernyen reportaz, Eco Friendly Ephelia, kot la nou konn bann venker lakours 10 kilomet. Letan ki bann lezot pli vit ti'n ale, deryer se ta ki ti pe rod zot vites pour kapab termin zot lakours 10 kilomet ki zot ti annan pour al vire dan zanviron Klinik Beoulière e retourn kot ti komanse. Bann parey Simon Labiche, Gino Bell, ti'n pran byen zot lavans, me sa ki bon note, i se ki le de i sakenn dan kategori diferan. An alan lo semen, le de atlet ti preski dir kotakot avek kanmarad, me ti pou zis reste sa ki pli for i rantre avek en meyer letan. Kot laliny finisyon, 41 minit pwen 13 segonn, ti letan Simon Labiche ki dan kategori Master. Dr Choi ti dezyenm dan sa kategori. Michel Dixie fini trwazyenm, touzour dan sa menm kategori Masters. Master Fanm, 1 erdtan 6 minit pwen 54 segonn, ti letan Jacqueline Miklos, ki ti fini devan Florise Ernesta, ki ti pas dan 1 erdtan 7 minit pwen 12 segonn. Trwazyenm ti Maggie Harry, toulede sorti IOT. 10 kilomet pour bann fanm senior, Marine Berard i fini dan 1 erdtan 1 minit 09 segonn, devan Corinne Rakotomandimbi, e trwazyenm ti Carole Palmy. Par kont, pour bann zonm, Malgas Jao Maro Gerald i kontinyen pran kontrol bann lakours parey. I ti fini dan 52 minit pwen 30 segonn. Mwema Moses i fini dan dezyenm pozisyon. Zav Devoul i pas trwazyenm. Junior garson, 43 minit pwen 07 segonn, sorti Au Cap ti Geno Bell. Bell ti fini devan André Jefferson, ki fini dan 1 erdtan 03 pwen 13 segonn, e Dwayne Hill ti trwazyenm. Ebyen wi, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.